Сәлам, дуҫтар! Быйыл миңә Әлшәй районының Чехов санаторийы территорияһындагы йәйләү лагерында ял итеү бәхете тейҙе. Бында мин республикабыҙҙың төрлө төбәктәренән йыйылған иң әүҙем, рухлы балалары менән аралашып йәшәнем. Ял итеүсе балаларҙың һәр көнө иртәнге күнекмәләренән башлана. Артабан беҙ бергәләшеп ашханаға барабыҙ. Йәйләү лагерында балалар өсөн төрлө түңәрәктәр эшләй. Тарих түңәрәгендә балалар Башҡортостанда булып үткән ваҡиғалар менән таныша ала. Йөҙөксә түңәрәгендә ҡыҙҙар һәм малайҙар төрлө бейеүҙәр өйрәнә ала. Моң түңәрәгендә төрлө музыкаль инструменттарда уйнарға өйрәнделәр. Йәйләүҙә ял итеүселәр буш ваҡытын бик файҙалы үткәрәләр. Улар футбол, волейбол, пионербол уйнайҙар. Йәйләү лагерында көн һайын төрлө бәйгеләр үтә. Мәҫәлән, йәйләү һалыуы бәйгеһендә минең арыуҙан әхирәттәрем ҡатнашты. Иң тәүҙә ҡыҙҙар жюри ағзалары менән үҙен таныштырырға тейеш инеләр. Ҡыҙҙарға бейеү башҡарғандан һуң үҙенең һылыулығын, сибәрлеген күрһәтергә кәрәк ине. Артабан ҡыҙҙар үҙҙәренең һәләттәрен күрһәтергә тейештәр ине. Йәйләү һылыуы еңеүсеһе Ғәлиә Шарипова. Малайҙар араһында ла бәйге үтте. Йәйләү батыры бәйгеһендә егеттәр көс һанаштылар. Өфөнән беҙгә Йәншишмә гәзите редакцияһының хеҙмәткәрҙәре ҡунаҡҡа килде. Улар беҙҙе Йәншишмә гәзитенең күп йыллыҡ тарихы менән таныштырҙылар һәм киләсәктә гәзиттең әүҙем хәбәрселәре булырға саҡырҙылар. Йәйләү батыры һәм йәйләү һылыуы бәйгеһендә еңеүселәр Урал батыр эпосынан өҙөктәр һөйләп ишеттерҙеләр. Әйән гүзәл һылыу беҙгә үҙе яҙған шиғырын уҡыны. Балаларға күберәк тик тормаҫ тейен Зилә. Видеоға төшөргә белгән Тәүис Марат. Йомшаҡ тиреле ҡуян ғаиләһе оҡшаны. Был йәрнектәр беҙҙең лагерҙағы бәләкәй генә йәнле мөйөш көн итеүселәре. Улар балаларҙың тормошон йәмлерәк һәм күңеллерәк итәләр. Кис етеү менән йәйләүҙә дискотека башлана.